Fakaalofa lahi atu ke he lilifu he Ekalesia. Pihia ni mo e tau magafaoa, mo e tau kapitiga kua fanogonogo mai ke he ha tautolu a fakaholoaga nei, ko e fakamanatuaga he liu tū mai he ha tautolu a Iki, ko Iesu Keriso. Pehē atu he magaaho nei, kia monuina e aho he liu tū mai. Kia monuina e fakamonuinaaga tukulagi he Atua mo e haana fakaalofa lahi i luga he ha tautolu a tau momoui. Hafagi ha tautolu a fakaholoaga nei ke he liogi, hū ulu mo e liogi ki mua he Atua. Mana tukulagi e fakaalofa haau e Atua, tali mai e kamataaga. Ne vagahau a koe, ti momoui ai ki luga he lagi likoliko. Ti momoui ai ki luga he fonua. Ti momoui ai ki luga he moana pukeloa, moana hokulo. Oue tulutulou ke he aho fiafia nei. Oue tulutulou ke he mana homoi atu haau e Atua, ha kua maeke ke liu fakatū mai, fakamoui mai e haau Tama ko Iesu Keriso. Tanumia ke he liu he tukuaga. Ka ko e mana haau ua maeke ai ke liu tū mai ke he maama he aho. Ati fiafia ai e lalolagi oti mo e fakaheke, mo e fakaaue atu ki mua haau e Atua. Fakalataha mai ke he ha mautolu a fakaheke atu ai nei ke he magaaho pogipogi. Hafagifagi ha mautolu a tau loto. Liu hele ai a koe e Atua. Pihia ni ka kitia e mautolu e haau a tau tufugatia oti mo e haau a tau mana. Kia fakafoou ai ke he malolō he liu tū mai. Takitaki mai ko e Atua nei ke he kamataaga to fakahiku e mautolu ke he malolō he liu tū mai ha ha ia Iesu Keriso. Amene. Nava mo e fakaheke ki mua he Atua ke he lologo. finagalo he Atua to moua mai he maveheaga foou. Ua e tohi totou ma e magaaho pogipogi nei, tohi fakamua, Evagelia Ioane, veveheaga 20. Totou he faahi kupu 11, ke fakaoti mai he faahi kupu 18. Ioane, veveheaga 20, totou he faahi kupu 11, ke fakaoti mai he faahi kupu 18. Tohi ke ua aki, Evagelia Mataio, veveheaga 28, totou he faahi kupu fakamua, ke fakaoti mai he faahi kupu 10. Mataio, veveheaga 28, totou he faahi kupu fakamua, ke fakaoti mai he faahi kupu 10. Pehē mai e tau maaga kupu, Mataio 28, faahi kupu 6 mo e faahi kupu 7. Tau maaga kupu ne pehē mai, nākai ha i hinai a ia, ha kua matike tuai a ia. Ati o a fakaave ke talaage ke he haana tau tutaki. Nākai ha i hinai a ia, kua matike tuai a ia. Ati o a fakaave ke talaage ke he haana tau tutaki. He is not here. He has been raised. Go quickly and tell his disciples. He is not here, he has been raised. Go quickly and tell his disciples. Pehē mai e fakavēaga manatu ma e maama he aho nei. Kua kautū a Keriso. Kua kautū a Keriso. Victory to Christ. Victory to Christ. Kua matike mai tuai a ia. Kua liu tū mai a ia. Moui foou, fanau fakafoou. Kua fai gutuhala foou, kua hafagi mai ma e ha tautolu a tau momoui. Kamataaga foou. Kua matala mo e fiti e tau lakau he fonua he vahā he liu tū mai. Tuga he vahā he tau tupu he fenoga nei. Ati fiafia kua liu tū mai e Iki. Ati kalaga kua liu tū mai e Iki. Ati fakaheke a kua liu tū mai e Iki. Oh, rejoice that the Lord is risen. Let us shout. Let us rejoice. Let us be glad that our Lord is risen. Ko e mena ia ne pehē mai he magaaho pogipogi nei, kua kautū a Keriso. Fiafia a tautolu ha kua kautū a Keriso. Nākai fakapakau teau ha tautolu a fiafia ke he maama he aho nei. Ka e koli mo e lologo, ha kua kautū a Keriso. Ko e logonaaga kautū, ko e logonaaga fiafia he loto, kua hoko e manava, fiafia e matakau, fiafia e tau tagata. Mahani he feua kilikiki, po ke pele soka, po ke pele lakapī. Ha ha i ai e moui taha ke tutuli e ola ke moua. Ti sele ai, ti hū ai e polo, fiafia e matakau, fiafia e maaga. Po ke tā e ola taha ke mua, ti fiafia ai e matakau. Ti hūhū e tau tagata. Ko hai ne seka e polo ia? Ko hai ne tā e ola ia? Ko hai ne sele e ola ia? Tau kapitiga, ko Keriso, kua moua e ola ma tautolu ke he maama he aho nei. Ko e mena ia ne pehē mai ai, kua kautū a Keriso. Ati fiafia, mo e koli fiafia, mo e lologo ai ki mua he Atua. Taha e lologo mahani ke he feua kilikiki ha tautolu ne pehē mai. Kua mua e fiafia ha taua he aho nei. Kua koli e fine mo e tama. Tau kapitiga, ko e fakahekeaga ha tautolu, ha kua kautū a Keriso. Kautū a Keriso mai he heigoa? Kua kautū a ia mai he mate. Kua kautū a ia mai he eke fakakelea he lalolagi. Kua kautū a ia mai he ha tautolu a tau mahani fakateaga. Kua kautū a ia mai he tau mena oti kua fakaagitau mo e tupetupe ai ha tautolu a tau momoui. Uhu atu e tau matua fifine mo e ofo a laua ke he poaki he agelu, nākai ha ha i hinai a ia. Ke he aho nei, Kehe au nai ke he ha tautolu a tau momoui. Kehe au nai ha kua ha i ai e moui. Kehe au nai ha kua ha i ai e tututonu. Kehe au nai ha kua ha i ai e mafola mo e monuina ke he ha tautolu a tau momoui. Mahuiga e aho nei ke he tau tagata tua. Ko e aho ke fakaheke ai. Ko e aho ke fiafia ai. The death of our Lord on the cross is the most recognized fact in all of history. But today, he is risen. He is risen, my friends. Tell the person next to you, Christ gave you joy. This is the season for our celebration today. And this is why we are so joyful. We celebrate this day with great joy because our God is not dead. He did not abandon us as the world would like us to believe. He is alive and is here with us right now. He is with you. He is with you and your family. And tell the person next to you, Christ is here, my brother. Christ is here, my parents. Christ is here, my sister. Christ is here, my son. Christ is here, my daughter. And when Christ is present, evil has to flee. Ko e vagahau mitaki ha Keriso haia ma tautolu he aho nei. Ko e alito haia he moui Kerisiano. Ko e alito haia he moui tapuaki mo e fakapotopotoaga he tau tagata he liu tū mai. Ko e momoi haia he vagahau mitaki a Keriso ke he tau momoui pouli mo e malipilipi he lalolagi tokanoa. Mo e onoonoaga he tagata ki anoiha, kua masiafu he lali ke fakahako e lalolagi mai he malona. Ha kua fiofio e tau manamanatuaga mo e moui mai he mate. Ko e kupu mooli he liu tū mai ma tau kapitiga, ko e fakavēaga haia he moui tua. Ko e ogo haia ma e tau momoui he tau aposetolo, ne hūhū mai ki fafo he poko tapa ki luga, kua foou, ha kua fakapuke he Agaaga Tapu ha lautolu a tau momoui. Kua nonofo matakutaku. Ka ko e fakamooliaga malolō he liu tū mai, kua maeke ke liliu tutū mai a lautolu ko e tau tagata foou. Ko e tau tagata fune, kaumahala, ka kua eke mo tau tagata nākai matakutaku, mo e tau takitaki malolō. Ko e liu tū mai ha Keriso, ko e fakamooliaga he haana gahua ke he lalolagi. Ane mai, po ke nākai moua e tautolu e fakamooliaga i nei. Kua ui mai he aho nei ma tau kapitiga ke fakafeleveia a ia. Kaeke ke hū atu ke he haau a kaina ke he magaaho he aho nei. Fakafeleveia ia mo e fakaaue. Fakafeleveia mo e fiafia. Fakafeleveia mo e kalaga. Tuga ne fakakite atu e fakatai ke he magaaho fakamua. Ka mua e matakau he malē. Kua tā e tau gasiapa, kua tā e tau kofe, kua hiki e tau lima ki luga, mo e lologo e tau lologo fiafia. Aho nei, mo e ha tautolu a tau momoui, mo e gahua he Atua kua fekafekau ki ai. Ke manatu, kua kautū a Keriso. Victory to Christ. Totou ke he pepa he magaaho he aho ne afi. Taha e pulotu iloilo mo e ne tohia e ia. Ti ko e fē kia e Atua ha tautolu, he vahāloto, he gagao, he moko kelea nei, kua mamate ai e tokologa he lalolagi. Totoko agaia e lalolagi ke he liu tū mai he Iki. Tokologa agaia ne mavevehe ha ko e tau taofiaga. Ka e ma tautolu, kua vagahau mai ma tautolu ke he magaaho pogipogi. Victory, victory to Christ. Kua kautū a Keriso. Ko tautolu, ko e tau magafaoa he liu tū mai. Ko e maaga he liu tū mai. Ko e tau lafu he liu tū mai. Kua gahuahua e malolō he liu tū mai i luga he ha tautolu a tau momoui. Kua eke ia mo takitakiaga ke he ha tautolu a fenoga. Ke hafagi ā e tau gutuhala, ke hafagi ā ha tautolu a tau momoui. To pā he Atua e tau gutuhala ke he tau leona, mo e tau gata favale, mo e tau loku. Ka to ui mai haana tali, kua kautū a mautolu mai he tau manu favale. Kua kautū a mautolu ha ko e satauro. Aua neke matakutaku a tautolu ai nei. Aua neke matakutaku pete ni. Kua loga e tau fakalavelave mo e leo ke matakutaku ai a tautolu ke he tau mena oti he lalolagi. Ka e manatu ma tau kapitiga, kua kautū a Keriso mai he tau mena oti ia. Ko e falanakiaga mo e fakavēaga haia ke he ha tautolu a tau momoui. Liu hūhū mai, kua logona nakai? Kua logona nakai e tautolu? Kua logona nakai e tautolu e leo kua kalaga mai, kua kautū au? Kua logona nakai e tautolu e leo he lagi, kua liu kalaga mai, kua kautū? Ko e haaku a tama fakahele hanā, kua fiafia ni au ki a ia. Ko e mate nā ē, ko fē kia haau a kautū? Ko fē kia haau a huki? Kia mui mai ā ki a au, kia mui mai ā ki a au, mai he mate ke he maama tukulagi. Hanā e tau kupu he aposetolo ko Paulo, ha ko e haana paleko ke he mate, mo e haana fakamooliaga to mamate fakalataha a tautolu mo Keriso, to liliu tū mai fakalataha a tautolu mo Keriso. Kua kautū ha tautolu a Iki. Pehē mai he aho Falaile, mua ne tagata ia. Ko hai e tagata ia? Hanā e tali ke he maama he aho nei, kua kautū a ia. Kua kautū ha tautolu a Patuiki ko Iesu Keriso. Kia o atu ā mo e ogo fiafia, tuga ne poaki he agelu ke he tau mamatua fifine, ati o fakaave ā, mo e talaage ke he tau tutaki. Ati o fakaave ā, mo e talaage ke he haau a matakainaga, haau a kapitiga, haau a magafaoa, kua kautū a Keriso. Go quickly and tell your friends, tell your family that Christ has been raised. He is risen indeed. Kua liu tū mai mooli ni ha tautolu a Iki, ha kua kautū a ia mai he mate. Ke he higoa he Matua, mo e Tama, mo e Agaaga Tapu. Amen. Liu nava mo e fakaheke ki mua he Atua ke he taha lologo. nei ko e tauteaga he fakamanatu ha tautolu. Tau kupu he fakamanatuaga mai he Tohi Tapu. Pō ia ni ne afo e Iki ko Iesu ne totō e ia e areto, kua fakaaue ti tofitofi mo e pehē age: Kia totō ati kai, ko e haaku a tino hanei, kua tofitofi mo luku toto ma mutolu. Kia eke e mutolu e mena nei mo fakamanatuaga ki a au. Ti pihia foki e kapi niu, kua oti e kai mena, kua pehē age: Ko e kapi niu nei, ko e maveheaga foou ia ke he haaku a toto. Kia eke e mutolu e mena nei mo fakamanatuaga ki a au, ke he tau aho oti kua inu ai e mutolu. Ko e tau aho oti kua kai e mutolu e areto nei, mo e inu ke he kapi niu nei, kua fakailoa atu ai e mutolu e matulei he Iki, ato haele mai a ia. Liogi fakamonuina e areto mo e uaina. Ko e haau a tino Iesu Keriso kua malipilipi i luga he satauro. Kua tafe mai ai e haau a toto, ko e toto he fakamooliaga. Ke moua ai he lalolagi e fakamalolōaga mo e lavekiaga mai he haau a moui foaki, oue tulou ko e Atua nai. Magaaho nei hane amaamanaki a mautolu ke kai mo e inu ai e tau fakatai nei ke he haau a tino mo e haau a toto. Fakamonuina mai ko e Atua nai. Kia liu logona foou ai e mautolu e haau a fakaalofa mai he haau a Tama ko Iesu Keriso ma mautolu ai nei, ke hoko ni ke he tukulagi. Amen. Pō ia ni ne afo e Iki ko Iesu, tō e ia e areto kua fakaaue, mo e pehē atu: Kia totō ati kai, ko e haaku a tino hanei. Ti pihia foki e kapi niu, kua oti e kai mena, kua pehē age: Ko e kapi niu nei, ko e maveheaga foou ia ke he haaku a toto. Kia eke e mutolu e mena nei mo fakamanatuaga ki a au. Kia totō ati kai, ko e tino a Keriso kua fakamanatu ai e tautolu. Ti pihia foki e kapi niu, kia totō ati inu, ko e fakatai ke he toto a Keriso. Pā mo e fakaoti ke he liogi. Oue ko e Atua nai, ke he fakamooliaga kua fakakite ai he haau a Tama ko Keriso ki luga he satauro. Mate mo e liu tū mai ke he maama he aho nei. Kua hafagi mai ai e tau gutuhala foou ma e ha mautolu a tau momoui. Ko e kamataaga foou ma e ha mautolu a tau momoui ai nei. Kua kau fakalataha a mautolu ha ha i nei, fakalataha mo e kau agelu he lagi. Ke tuku atu e fakahekeaga mo e fiafia mai he ha mautolu a tau loto fakatokolalo, ke he fakamooliaga mai ia koe e Atua. Manatu ke he magaaho nei e tokologa he lalolagi, hane tau fetului mo e tau mena kehekehe he moui nei. Kua nākai maeke ke fai lagatau ke fakamaulu aki, po ke tului aki. A ha ia koe e vai lakau mitaki ko e Atua nai. A ha ia koe e malolō. A ha ia koe e fakamalolōaga ke he lukutoto a Keriso mo e haana fakaalofa noa. Kua monuina ki luga he tau magafaoa i loto he Ekalesia. Pihia ni mo e tau magafaoa kua fanogonogo mai ke he fakaholoaga nei ke he magaaho pogipogi. Pihia ni mo e ha mautolu a motu ko Niu Silani kua nonofo ai ke he vahā. Kua lagataha foki mo e motu fakahelehele ko Niue. Pihia ni ke he lalolagi, mo e tua mo e falanaki ki a koe ko e Atua nei. Tau momoui nonofo tokolalo, kua nikiti hake e koe ke he magaaho. Oue tulou ko e Atua nei. Lagomatai ke he fenoga foou, takitaki ha mautolu a tau momoui. Mo e ono fakatonu mau ke he satauro. Ke manatu ai e mautolu e matulei mo e liu tū mai. Mo e ha mautolu a tau momoui. Ha ko e liogi mo e fakaheke, mo e fiafia atu a mautolu ki mua haau e Atua. Ke malolō he matulei mo e liu tū mai ha ha ia Iesu Keriso. Amene. Nonofo ā mo e monuina, monuina liu pehē atu, monuina liu tū mai. Pihia ni mo e vahā tapu foou. Kua haga atu ha tautolu a tau momoui ki ai, ke tumau ke omaoma, puipui mo e leveki. Ke moua mau e tautolu e mafola, i luga he ha tautolu a tau momoui. Fakaoti ke he lologo, liu fanogonogo ke he taha lologo, mai he finagalo he Atua.